The historical information indicates that 2,000 years ago, the land presently called Tung Kula Ronghai was a main manufacturing source of iron and salt in Southeast Asia. Kula people or Burmese vendors wandered through this land and experienced the painful drought and heat. They were forced to abandon the goods to lessen the loaded burden. Kula people, even renowned for their patience and strength, cried out of regret as they left their goods and distress from the desperate drought and infertile soil. This story was retold and became a beginning of the name Tung Kula Ronghai, literally meaning the land where the Kula people cried. This is the land once referred to as one of the driest land in Thailand. The 2.1 million Rai area is a large basin surrounded by the highland sloping down in the central. Tung Kula Ronghai reaches the border of 5 provinces: Royet, Yasothon, Sisaket, Sulin, Maha Sarakham. The government began the Tung Kula Ronghai Development Project in 1971. Initially, Land Development Department conducted a soil survey and planned the land use for agricultural development. On the 15th of August 1978, the Cabinet approved the establishment of Tung Kula Ronghai Development Project Management Committee and other 5 committees to draft a model scheme of Tung Kula Ronghai Development Project as Phase 1 of Tung Kula Ronghai Development Plan. After initiation of the development project of Land Development Department, Dr. Plida Patanatabut, the Deputy Minister of Agriculture and Cooperatives at that time, called for cooperation from the Australian government. Australian International Development Assistance Bureau participated in the development project to provide the supports, mainly in the form of studies and researches, and to indicate the land development guideline of Tung Kula Ronghai, such as farmland improvement, water resources development, upland development, researches, agriculture promotion and support under the joint operations with experts. พื้นที่ทุ่งกลานั้นในอดีตเนี่ยเป็นที่แห้งแล้งและก็ดินมีความเค็มแล้วก็จะประสบปัญหาเรื่องฝนนะครับไม่แล้งก็ท่วม One of the important development projects of Tung Kula Ronghai was the systematic and holistic water resources development. The project adopted technology to analyze the land condition in Tung Kula Ronghai and plan the sequence of land improvement. The core of the water resources development and improvement was the control of water volume to suit the local demands. The wide flatland feature of Tung Kula Ronghai obstructed the large or middle water resources development project. Its geographical feature required the thorough land study and allowed only the small water resources development project, such as digging swamps and canals to be natural reservoirs, separate local irrigation network, and waterway connection and support to maintain the moderate water volume. กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำเข้ามาใช้ในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ปรับพื้นที่แปลงนาให้กับเกษตรกรแล้วก็มีการขุดคลองดักน้ำเมื่อเวลาน้ำไหลหลากน้ำก็จะไหลลงสู่คลองบริเวณผืนนาพี่น้องเกษตรกรที่น้ำท่วมเนี่ยน้ำก็จะลดลงหลังจากนั้นจากคลองก็จะไหลลงสู่แม่น้ำใหญ่คือแม่น้ำมูลในขณะเดียวกันเมื่อหน้าแล้งเราก็สามารถดักน้ำในคลองไว้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมขังและก็หน้าแล้งเกษตรกรได้ยินเขาว่าข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้หอมจริงหรือไม่หอมเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ฉีไอแห้งแล้งดินเค็มเลยทำให้ข้าวหอมมะลิหอมเหมือนกับกลิ่นใบเตยเรียวยาวขาวนุ่มอร่อย Land Development Department advised the farmers who cultivated rice in the salty land to neutralize the soil, equalize the land level, improve the land with organic fertilizer, and select the salinity-tolerant rice, such as 105 jasmine rice, which grows well in salty soil. มันก็มีส่วนที่เขาพูดว่าน้ำมากมันจะไม่หอมแต่ชาวนาเขาก็ระมัดระวังว่าถ้าน้ำมากเขาก็ปล่อยออกพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นี่มันจะมีเกลือปะปนอยู่ถ้าไปปลูกที่อื่นเพราะว่ามันไม่หอมหรอกที่อื่นมันไม่มีเกลือมันถึงไม่หอมอย่างนี้
Rice Exporters Association of Thailand reported that in the 12th World Rice Conference, it sent Thai jasmine rice to participate in the competition. The Thai jasmine rice won the 2021 Global Award of Best Taste Rice. It is the pride of Thai rice industry. And the best Thai jasmine rice is produced in Tung Kula, Ronghai. มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยทำนา 20 ไร่นี่ไม่ได้ข้าวไม่เท่าไหร่พอมีระบบคลองระบายน้ำมันจะได้ข้าว2 เท่าและก็ราคาก็ดี The dedicated and relentless effort revitalized the land. Aside from the jasmine rice, Tung Kula Ronghai became an important source of other agricultural products. It became a huge food manufacturing source of the northeastern region. There are numerous products processed from local agricultural products available for sale. These products secured the farmer's life. ผลิตภัณฑ์ชุมชนของแม่หลังจากทำนา มีเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ต่อผ้าไหมขายในอาชีพเสริมชีวิตความเป็นอยู่ของเรารายได้จะเพิ่มขึ้นหลังจากทำนา This is the very first step of achievement of Tung Kula Ronghai Development Project, presently covering only 40% of Tung Kula Ronghai. The large area remains in need for development and improvement. ทิศทางในการจัดการพื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้หลังจากที่เราทำเรื่องน้ำเสร็จเรื่องดินเสร็จเนี่ยต้องมองในทิศทางของเกษตรอัจฉริยะละเกษตรกรเนี่ยต้องหลุดพ้นจากความเสี่ยงในเรื่องของการใช้ที่ดินเกษตรกรจะต้องมีผลผลิตที่มากขึ้นผลผลิตต้องมีคุณภาพเราจะต้องนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปเราก็มองในทุกมิติโมเดลตรงนี้เราไปใช้ในการจัดการพื้นที่ดินเค็มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดการพื้นที่ดินเปรี้ยวในพื้นที่ภาคกลางแล้วก็อีกหลายๆโครงการที่มีลักษณะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่นะคะกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยจะเดินคู่ไปกับเกษตรกรเมื่อเกิดความมั่นใจเกิดความไว้วางใจการพัฒนาก็จะเกิดขึ้นแล้วเห็นความสำเร็จชัดเจนเกษตรกรมีรายได้ก็สามารถที่จะบริหารจัดการเรื่องของค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ด้วย